terasa perih gitu pada para si burung itu. Oke, inilah cara untuk giring kandang. Cara lebih cepat si burung untuk lebih menjadi giring kandang. Nah, perbedaan giring kandang dengan giring asli itu sangat beda ya. Oke, saya akan kasih tahu. Nah, dengan untuk giring kandang itu adalah dan juga harus ada obatnya juga itu, tapi obatnya obat herbal ya, tidak obat. Saya akan kasih tahu obatnya itu adalah daun jawer petok. Nah, daun jawer petok ini juga selain untuk si kecelok dan juga untuk si burung menjadi lebih hafal kandangnya. Nah, cara memberi pupuk dengan takaran segini silakan atau dipotong-potong dan dirakus seperti ini dan harus pada mata si burung. Cara memberinya sih saya untuk ini lebih bagus 3 hari sekali, tapi dalam 3 hari sekali itu biarkan si burung ini dalam kandang, tidak sampai dikeluarkan dalam kandang. Ini ada proses untuk giring kandang. Giring kandang itu pada saat si burung terbakar pada saat jauh tidak akan menghampiri si burung betina, jadi langsung akan menghampiri kandangnya pulang. Nah, ya sama halnya misalkan pada manusia SD disekolahkan terus sudah keluar sekolah langsung pulang ke rumah, dan hanya seperti itu. Inilah cara untuk menggiring kandangkan burung merpati. Saya akan kasih bagaimana caranya dengan cara seperti ini. Saja orang Mas Ramos sedang berikan ciprung burung ini biar betok pada matanya. Kenapa? Jika sebelum mengobati membuat obat ini ke si burung, biasanya si burung akan menjadi agak perih matanya. Apa biasanya emang ini jalan potok ya obatnya itu. Nah, cukup diberikan dia potok pada mata, akan keluar air. Nah, kalau air akan begini tuh, lihat perbedaannya mata akan agak lebih sipit, berbeda dengan ini. Lebih gambarnya setelah diberikan ini jarum petok masukkan ke dalam kandang ya. Saya masukkan dalam kandang langsung dalam 1 minggu. Dalam 1 minggu proses giring kandang itu juga harus memberinya dengan jarum petok terus dalam 3 hari sekali. Berarti kalau seminggu 2 kali. Ini ada proses biar cepat giring kandang. Yang alami juga bisa, tapi itu membutuhkan proses yang sangat lama ya. Harus ekstra sabar kalau misalkan tidak si burung misalkan di terbang jauh takut bilang. Nah, makanya harus digiring kandangkan juga itu. Itulah adalah trik untuk menggiring kandangkan juga ya. Caranya tekan si burung pada matanya, melihat perbedaannya tuh akan terasa perih gitu pada si burung itu. Oke, inilah cara untuk giring kandangkan si burung merpati menjadi lebih cepat ya. Jadi dengan cara dengan obat herbalnya itu jawer petok ya. Nah, jawer petok saja di taman-taman liar juga banyak gitu. Saya ini juga diberitahu oleh seorang senior, yaitu seorang senior teman saya. Bagaimana sih itu caranya untuk si burung itu cepat giring kandang? Nah, saya memberitahunya seperti itu. Oke, untuk mudah-mudahan pecinta burung mudah-mudahan berhasil dengan ini. Saya wowkan sih ini saya sudah coba berhasil, alhamdulillah ya. Oke, saya akan kasih lagi. Inilah cara untuk giring kandangkan si burung merpati menjadi lebih cepat. Oke, yang diperlukan hanyalah jawer petok, terus diremas-remas dalam jenis seperti ini.
ini Pak, tembakan kepada mata si burung. Nah, terus hingga keluar air. Setelah keluar air diangkat dan masukkan ke dalam kandang selama 1 minggu, tidak boleh dikeluarkan. Oke, terima kasih, semoga bermanfaat. Mohon maaf bila ada salah. Kata